vata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Totoka na domoni veivakamarautaki vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai. Au Josephat Vetaukula kei iratou na malumu ni tobu kei na vaukura Vakaraubuka nikua. Oya na ika28 ni siga ni vula o Epereli. Ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone. Vakarauwai tiko mai na noda vanua lomani o Viti. Vakasavu tu na vakabula ena veitavi duidui eso e vakayacori tiko ena gauna oqo. So e cokonaki tiko ena makete, so e sema tiko i vale, sema tiko ga mai vale, so e tu e cakacaka tiko ena gauna oqo, so era glue-taki ira vakavinaka sara tu ga na screen, so e vaka e lai mositaka tiko na yalodra, vakabibi vei keda na tu i tai, e complain-taki tiko qo so na vanua era sema, e donu me da sarava tiko ni kina na qito levu vakayacori tiko qo mai Laucala, ena vuku ni Coca-Cola Games. Vaka me tubu tiko so na dra, so e marau tiko ni sa liu tiko na nodra koronivuli na gauna oqo, se itavi duidui cava eda vakayacora tiko na gauna oqo. Sa vakasavu tu na vakabula vei kemuni ena Radio Bula Duavata ena dua tale na yakavi ni nodatou veitokani, ka na yacova sara tiko ena 7 na kaloko ena yakavi ni veiqaravi edaidai, se na vovoleka toka ena 7 sa na cava na nodatou veiqaravi. Ia, da raica mada ga na latest medal tally, e, qo na fijivillage.com. Vei iratou na cauravou, liu tiko na Marist Brothers High School, ono na koula, dua na siliva, ono tale ga na varasa. Karua na Suva Grammar School, va na koula, tolu na siliva, dua na varasa. Ratu Kadavulevu School, tolu na koula, ono na siliva, va na varasa. Vei ira na goneyalewa, Adi Cakobau School, sa liu tiko na gauna oqo, kui vakamalua tu na Waimanu, ono na koula, rua na siliva, tolu na varasa. Ratu Sukuna Memorial School sa karua, sa dina, tolu na koula, sega na siliva, sega na varasa. Mahatma Gandhi Memorial School, rua na koula, va na siliva, tolu na varasa. Ya na veika sa rawa toka ena yakavi nikua. Vei kemuni na sema tiko mai na live, ni qai sema tale tiko ga mai ena vuku ni noda na vakamuria tu yani na qito vakayacori tiko mai Laucala ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakabula vei Joe Lesuma, bula vinaka. Vakatalega kina vei Koroi Wasa mai Wailea e Vatuwaqa, mo sa bula vinaka. Ratou lewe ni koro mai Buliaono mai Kadavu, ni sa bula vinaka. Vinaka saka vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Qo na Kula kei Ului Vuya. Ei, dau vakaukauwa na vo ni veikoronivuli, man. Me tarovi mada na kui lako tiko qo, e. Come on, Ratu Sukuna. Bula vinaka Mrs Loco, vakatalega kina vei Miss Nailiko mai Malevani. Na noqu koro domoni, ukutaki voli ena kena senirosi. Adi Cakobau au na valataka voli, senikau ni veiyasana ra lewe na voli. Waimanukui. Isa Wailelei na kena senikau, kedra dui totoka rui mosi vei au. Seni makosoi, na seni kakala, seni lagakali kei na uci e rui boya. Vuku ni veidakua. Vuku ni veidakua. Wavolita tu na wai, Manu River, na domodra, na gone yalewa, ni ra kaila, vaka mai Waimanukui. Ena lunataki na dau kudukudu, a seni watalili se rau ni vuravura. A gone yalewa mera vakusakusa, qaravi ni itavi mera kuakua sara ni druka. Ko dau vakairogorogo, buturara ni vuli vata kei na diko. Ko veisusugi ena itovo kilikili, isa lesa wani sa dau kemu idivi. Ruku ni veidakua. Ruku ni veidakua. Wavolita tu na wai, Manu River, na domodra, na gone yalewa, ni ra kaila, vaka mai. Slygon's in the house. It's Miss Deb here, coming with the line. With the line. Here's a little shout out to the Lions of the Pride. The Pride. Yeah, we feeling sassy 'cause we're coming out to shine. Out to shine. If you like this beat, give your boy a high five. All my boys, yeah, in their grey safari. Yeah. They be looking fine, they be looking lovely. Tell me what's for dinner, 'cause I'm feeling hungry. He told me, "Lady, take a seat. We'll be serving all this meat. In this heat, we're having trophies for dinner." OBOG, you're a winner. They be hating from a distance like a sinner. Turn that diva into a believer, even better. Have them marching into Judah like Grandma Tunga. Like what? All my life it's been Grandma Tunga. Yeah. Every day it is Grandma Tunga. Tunga. Let me say this, it's Grandma Tunga, Tunga, Tunga. Hey, Grandma Tunga. All my life it's been Grandma Tunga. Every day it is Grandma Tunga. Let me say this, it's Grandma Tunga, Tunga, Tunga. Hey, Grandma Tunga. Grandma Tunga. Grandma Tunga. Let me say this, it's Grandma Tunga, Tunga, Tunga. Pass another lion on the streets and me go rider. Notorious sound from the seaside. Mana trena mo kumbasi vakaciri nomu style. Pasi mai na mana, we gon' take it fiti wilder. The Grey Coats General, making hits so edible. Chew it up and spit it out, then put it on a pedestal. Make the hot go boom, higher than the moon. Got the squad all vibing to the tune. Step aside, Sarah, for the blue and yellow. Boys getting hype while the ladies staying mellow. They don't know Nato na rara. Flags in the air, Suva Grandma Tunga. Grandma Tunga. All my life it's been Grandma Tunga. Every day it is Grandma Tunga. Let me say this, it's Grandma Tunga, Tunga, Tunga. Hey, Grandma Tunga. All my life it's been Grandma Tunga. Every day it is Grandma Tunga. Let me say this, it's Grandma Tunga, Tunga, Tunga. Hey, Grandma Tunga. Grandma Tunga. Grandma Tunga. Let me say this, it's Grandma Tunga, Tunga, Tunga. All my life it's been Grandma Tunga. When it comes to competition, koya sara ga ya. Everybody chase when the lions set the pace. Break so many records, we about to cop a case. Bright colors, coats, grey in the place. Suva Grandma champs, holla boom, yeah. We do the damage in the dance. No competition, 'cause nobody stand a chance. Make way for the overdue champs. Slygon's here to make a stand with the camp. Whole squad fully amped. Suva Grandma Tunga, Tunga, Tunga. How we chant? Grandma Tunga. Like what? All my life it's been Grandma Tunga. Yeah. Every day it is Grandma Tunga. Tunga. Let me say this, it's Grandma Tunga, Tunga, Tunga. Hey, Grandma Tunga. All my life it's been Grandma Tunga. Every day it is Grandma Tunga. Let me say this, it's Grandma Tunga, Tunga, Tunga. Hey, Grandma Tunga. Grandma Tunga. Grandma Tunga. Let me say this, it's Grandma Tunga, Tunga, Tunga. Ko mai votoki au voli. sure vakamai meu taura na nomu mama. Ko qai tukuna ka yalataka me ivesu ni duavata. Au qai vuki mai ka yadra, au qai kila i salai ni noqu tadra. Au qai vuki mai ka yadra, au qai kila i salai ni noqu tadra. Au qai vuki mai ka yadra, au qai kila i salai ni noqu tadra. Totoka na tabu ni vakamarautaki mai vei Sakiusa Buli Cakocako, turaga naita. Au ira butako ena laga ni sogo ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakavinavinakataki tiko na veitokani, kevaka ni sa qai sema tiko mai, ni bula vinaka. Au kila ni levu tiko na gauna oqo da sa veitalanoataka tiko ga, oya na Coca-Cola Games. Ia, na nikua tale ga, na gauna mai na noda vanua o Viti ni sivi na 2 ena 5 na miniti, na yakavi. Yakavi vinaka nikua sara ga. Au kila ni sa tekivu me ra oso tiko ena lewe ni vanua tale ga ena Churchill Park mai Lautoka. Oqo ena vuku ni nodrau sota na nodatou cauravou na matatimi, timi ni tagane oqo na Fijian Drua kei na matatimi ni Auckland Blues. O dau vaka oqo, how often would you see Auckland rugby team coming into Fiji to play rugby? Keda kila vinaka, levu na gauna, da dau saravi iratou tu ga na cauravou me vakataki Rieko Ioane ena All Blacks, veiyaca lelevu tale eso. Io, na nodratou timi tarabu sara ga o ratou na biuta ena yakavi vinaka nikua, o ratou kila tiko na nodatou matatimi ni Drua se bera ni lusi tiko na home ground, na veisiko mai na Crusaders mai Druka. Da kila vinaka ni ratou gole tale ga mai na timi tale na Rebels, sega tale ga ni ratou rawata na nodatou matatimi. Ia, mai kacivaki tale ga dua na matatimi vinaka sara mai vei Mick Byrne, levu era sa lesu tale mai na noda matatimi. Au na kacivaka mada yani vei keda, Reiti Hetet kei Samuela Tamani, Samuela Tawake, ni vosota. Rau toka na itutu ni props. Noda kavetani, Tevita Ikanivere, na yakavi vinaka nikua. Rau na loka i Sona Silasila kei Teciri Kidaveta. Rau na flankers, Vilive Miramira ena blind side, open side flanker. Cauravou vakasakiti sara tiko na nona qito. Levu na rugby pundits era sa kaya tiko ni rawa ni na pluck-taki laivi mai, ka dua na konitaraki vinaka sara rawa ni soli vua mai vei ira na scouts ena veitimi lelevu mai Varanise ka vakatalega kina mai Igiladi. Ia, nikua ena qito ni timi tutu ni naba 7. Oya o Kitione Salawa. Naba 8, dua tale ga na cauravou qito vakavinaka sara tiko. Ia, o turaga naita Elia Canakaivata. Ia, o ratou na walu na forwards, o ratou na qito na yakavi vinaka nikua. Rau na toka na halves combination, half back, Frank Lomani, lesu tale mai vakatalega kina vei Teti Tela. Rau na toka na itutu ni wing, naba 11, blind side wing, Eroni Sau. Ka naba 14, Selesitino Ravutaumada. Rau na qai toka ena center combination, o Kalaveti Ravouvou kei Iosefo Masi. Fullback, Ilaisa Droasese. Ratou na qai toka na itutu ni veisumitaki, naba 16, Mesulame Dolokoto, 17, Emosi Tuqiri, 18, Jone Tiko, 19, Chris Minibi, 20, Joseva Tamani, 21, Peni Matawalu, 22, Kemu Valetini, 23, Apisalome Vota. Ya na noda matatimi ka na sota tiko vata kei na matatimi ni Auckland Blues. Ena yakavi sara ga nikua, au vakabauta na noda gauna e Mereke, ya ni sivi toka ga na 5, ni vosota, sivi na 7 ena 5 na miniti. Ya ni oti sara ga na nona, na yakavi tale ga nikua, vaka da kila tiko keitou i Merika, San Francisco, ena sota tiko na dua ga na gauna na 5 na kaloko oqo, oya na matatimi ni Sacramento Kings kei na nodatou matatimi na Golden State Warriors. Ke bale vei power pack toka vei kedatou e Mereke, lako tiko ga na nodatou sara watch party tiko na qito mai na HFC Bank Stadium. Rawa ni so na gauna switch tale ga vakalailai. Au vakabauta sa na via oti tale tiko ga na qito ya mai na stadium. Sega, se on vinaka sara tu ga vei iratou na wekada mai Viti, vaka me rau lako vata sara tu ga, e. Ia, vei kedatou ga e Mereke, tou sa na qai rawa ni switch taka wavoki toka, e. Na basketball tekivu na 5 na kaloko, kila na via 7 ya sa oti, oti ya, tou na rawa ni lade na qito ni Drua, sa na wase tolu tu na vakasama, e. Kevaka e tolu tu beka nomu screen i vale, rawa ni qai veiraica, sarava tolutolu tu ena yakavi vinaka nikua. Ia, Ia na qito na yakavi nikua na culture round ni nodatou matatimi ni Fijian Drua vata kei na matatimi ni Auckland Blues. Ia mai na Churchill Park mai Lautoka, na gauna sara ga e waqa tu kina o Adi Matanisiga, rau carubi ni sivi na 2 ena 5 na miniti ena yakavi nikua. Au vakabauta ni donu na gauna oya. Io, 2:05 PM. Rau na sota kina na nodatou matatimi ni Drua kei na matatimi ni Auckland Blues, e. Ia, eda na qai vakamuria toka yani na kena macala, sa vakanuinui vinaka tu yani vei Mick Byrne kei ratou na cauravou, Tevita Ikanivere kei ratou na cauravou ratou sa digitaki me ratou na vakarewataka na nodatou drotini ni matatimi ni Drua ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa vo toka vei keda e 20 na miniti me 4 na kaloko, nanamaki tu mai na 4 na kaloko. Oya na noda dau veitalanoataka ga na nodatou bula raraba, vakabibi tiko vei kedatou e Mereke, ka datou vakavinavinaka tiko vei iratou na Pacific Island Task Force ena nodratou veitokoni tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Nuitaki ni na qai namaka toka na vakalekaleka sara vei keda na noda veitalanoa ena 4 na kaloko me kauti kedatou yani ki na vovoleka toka na veimama ni va. Au Pecela Novo, nomuni dauniveiqaravi, kemuni sa qai sema tiko mai, Ju Qarivalu, bula vinaka. Vakatalega kina vei Mel, vinaka na sema tiko mai. Kore Wasa mai Welea, dou sa bula vinaka. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. E dua na mate kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Mereke ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti na kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa miss-taka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tucker's ice cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chaser ni gunu yaqona, na twisties, na bongo kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you any, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626 660 0196. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 498 841 3385 ena kena itukutuku matailalai. Vinaka vakalevu sara tu na kena marama, cauravou kei na goneyalewa, vaka 15 na miniti me 4 na kaloko. Au sa vakaraitaka tiko ni oya, ni so e sa na wase tolu tu na nodra vakasama ni sara qito vakabibi vei keda tu e Merika. E so era watch party sara tu ga na gauna oqo, veiwakataki iratou na Bulou ni ACS mai Stockton. Vakanuinui vinaka tu yani vei Vasiti Retova, marama tau kei iratou taucoko sara na ACS Old Girls. Ena vuku ni nodratou, eratou sara qito sara tu ga oqo mai Stockton ena yakavi vinaka nikua, eratou na qai vakatara tiko kina, se ratou sa vakatara tale tiko ga kina oqo na matailawalawa ni John Drodrolagi, na matailawalawa ni Sigidrigi na Dua. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na gangs, na watch party mai Stockton ena yakavi sara ga oqo. Vakanuinui vinaka tale ga vei iratou na matailawalawa oqo, Naisua Tokasa, Tokasa Naisua, ni sa bula vinaka. Vinaka na sema tiko mai Navoci mai Nadi, dou sa bula vinaka. Vakatale ga kina vei Miri Matiavi, bula vinaka, bula vinaka Bubu. Vakanuinui vinaka tiko ena nomuni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vakatale ga kina vei marama kai Latileta Daveta, and Madam Sandy, thanks for tuning in once again this lovely Friday afternoon, somewhere in the Bay Area. Vakanuinui vinaka tale ga vei Laisiana Tavai. Ni bula vinaka, ni bula vinaka Bulou. Vakanuinui vinaka ena State Capital, Sacramento, dou sa bula mai na koro turaga. Au kila ni sa dua na sasaga levu dou sa na sasaga kina na nomudou matatimi ni basketball me na mai lave na rara ena Bay qo ena 5 na kaloko. Io, dou cheer toka mai vakaukauwa, Mister Vai. Totoka tu na draki mai na koro turaga, sere tarava me nanumi kina e vica na marama qo, vei Mili Kurucaki, ni bula vinaka, bula, bula vinaka Bulou. Vakatale ga kina vei Tau Pau Webster, ni bula kemuni, vakatale ga kina vei Beki Tavai kei Kara Tavai. Ka ra sega ni guilecavi na noda matatimi ni Drua, na rau vakarau sota tiko vata kei na matatimi ni Auckland Blues ena yakavi vinaka nikua. Vinaka saka vakalevu na sema tiko mai. Vakanuinui vinaka, nuitaki ni toka tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au vakanuinui vinaka tale ga vei iratou na matailawalawa, ratou vakaraitaka tiko mai ni ratou sema tale tiko ga mai na yakavi vinaka nikua. Go Suva Grammar School. Sa dina vei mataqali Tora Bose e Mill Valley, vinaka na duavata tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Okay, tou rogoca mada dua na sere vavalagi qo. Mai na Mudre ni Cagi kei Gusu i Tuva, e? Na Care i Bura. Sere va Amerika qo. Murubula, murubula. Bula vinaka Torika Tinai mai na Yatu Kuka. Bula, bula. Saqu yalo e madila buradina, were ni cola cokoqu sikovia. Na kea iwali me qu dau vadania. O iko ga nenei na vamavonia. Isamu mata e dau votu na vina. Lemu imalimali qi dau divia. Na lequ dina taucoko. Io, sa dina sara na nodra momo na girls oya, vakaraitaka tiko ira, au bolea na nomu leqa, kei ira taucoko sara na leqa ni weka. Au sa tu vakarau. Liga taucoko sara. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Totolo tale tiko ga na toso ni liga na kaloko. Sa vo toka e 3 na miniti me 4 na kaloko ena nodatou sala ni kakaburaki vakavuvale na Radio Bula Duavata e San Francisco ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai. Isa, dou bula vinaka. Bula. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara. Levu. Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dolovou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-307-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoca ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoca ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team, mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626-660-0196. E levu tu na veimataqali life insurance e Amerika, ka levu tale ga na kena iduidui. Ia na Lincoln Heritage Life Insurance e ganiti keda vakavinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo. Ke o gole mai vagade, se o sa mai vakatikotiko tudei, o tauvimate tiko se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu, ka tiko tale ga na ilavo e maroroi. Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani duadua ga e dau sauma na claim ena loma ni 24 na aua ke sa mani yaco na leqa, ni sa oti e 2 na yabaki. Sikova na website ka toka qori se text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Lincoln Heritage Life Insurance. Yacalata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kenadau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Vinaka sara vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vakadonu vei keda na kaloko. Bula vinaka na wekaqu Inoke Qarau, vinaka na dou sema tu mai na veiyakavi taucoko sara. Na turaga na gone sau mai Malevani, mai Australia, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kei na nomuni vuvale. Vakanuinui vinaka tale ga vei Vani Vulavou na Sau Smith, ni bula vinaka marama tau, vinaka na sema tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Naita Salote, Sikaiyaca, ni sa bula vinaka, bula vinaka marama Naita. Au sa loloma vakabibi tale ga ni vei nomuni turaga, Naita Dominiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa ratou loloma saka tu yani vei kemuni. O ratou na lewe ni Great Council of Chief mai San Bruno, turaga Knight. Wele, wele, ia, bula vinaka tale ga vei tavale Lua Lesuma, ni bula vinaka, bula vinaka, ui, naita tavale, vinaka na sema tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai, sa loloma vakabibi tu yani vei kemuni. Vakatalega kina vei Latileta Daveta kei nona bubu, rau sa veituisi tiko vakayakavi. Drau qarauna tiko, katakata tiko na siga ena Bay Area, drau moi toka ga vakamalua ena yakavi nikua, vakanuinui vinaka. Vakatalega kina vei Di Tui Nakelo, era sema tiko mai, selei, a yawa na kena volai toka mai qo, e. Na Sauca kei Welesi Vou mai Australia, dou sa bula vinaka mai New South Wales, Di Tui Nakelo kei eratou na nomuni vuvale ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Torika Tinai mai na Yatu Kuka, Laisiana Tavai, Manjila Vaila na hero koe. Ia, sere ya, vakatagitaki oti yani oya, baleti kemuni taudua sara ga Bulautau na nomuni sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Qo na Kalokalo Serau kei Vunivatu. Sa tataqiriqiri tu ga na ka qo, e. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Sivi na 4 ena 7 na miniti. Mai vei iratou ga na Fiji Village, na noda vanua lomani o Viti, volai toka vavalagi vaqo. As we enter the final few hours of competition in the 2023 Coca-Cola Games, Marist Brothers High School lead the boys division, six golds, one silver, seven bronze. Suva Grammar School is in second place, four gold, three silver, one bronze. Ratu Kadavulevu School is in third place, three golds, five silver, three bronze. Natabua High School, fourth, two golds, two silver, three bronze. Adi Cakobau School is currently leading the girls division, seven gold, two silver, three bronze. Ratu Sukuna, three gold medals. Ai, o Ratu Sukuna. Vinaka, Ratu Sukuna, kila rau na marau sara tiko ga e Kaloco kei Kafoa Neiliko. Mai Malevade na gauna oqo. MGM High School is in third place, two gold, three silver, three bronze. Suva Grammar School is in fourth place, two gold, three silver, and four bronze. Okay, sa vakarau, sa tekivu tiko qo na fainala ni 800 na mita. Rauta toka na veimama ni 11 mai na noda vanua lomani o Viti, sa na veve tekivu tale tiko ga qo. Oya na fainala ni 200 na mita. Oti ya sa na qai tarava yani na 4 by 100 meters final. Oti ya sa qai sogosogo tiko na 4 by 4, na veicamuri, na veisisivi qete ya, e. Era dau cavuta tu na gone. Dau event taleitaki sara tiko vakalevu ya. Oya na 4 by 400 meters, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ya, o ratou na koronivuli, o ratou sa liu tiko ena gauna sara qo. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena Radio Bula Duavata. O Pecela Novo, nomuni dau ni veiqaravi, sivi keda na 4 ena 8 na miniti. Oti ga e dua na sere qo, da sa na vakanamata yani ki na noda porokaramu. Ratou sauma tiko vei keda na Pacific Island Task Force ena dua na gauna lekaleka mai qo. Tukuna o Taitusi Marayau kei ratou mai Vanua Levu. Amu sa dege. Dege tio. Ni bula vinaka na loma ni yasana vakaturaga e tolu, Cakaudrove, Bua kei Macuata. Kemuni na sema tu kina. Na, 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 na. Bogi ni vude na bogi e. Io, bogi ni vude. Taki mada vakasinai. Vakasinai. Sa balavu dina eda sega ni veirai. Sa balavu dina noda sota wasoma, e. Sua cake mai lewa daru siba. Musuka sobu yavi na wani siwa. Soqo ga ni marau. Na ivakatagi ni curu miau. Au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Amu sa dege. Au sa moce ga eke, amu sa dege. Au sa moce ga eke, amu sa dege. Au sa moce ga eke, amu sa dege. Au sa moce ga eke. Tu cake mada mai tu isi. Lave na liga daru danisi. Kua tale ni ko kauwai nomu siga ni sucu edaidai. Toso mai noqu lewa. Mai tukuna vei au nomu leqa. Masa ati dina lenana. Amu sa dege daru mai meke au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, au na musuka tu ga. We've been here for a pretty long time and we work hard day to day. I'm a Melanesian and I'm proud of that, but I hope that someday we could all live together forever in peace, doing God's way. What you say? What you say? Melanesia, na isoqosoqo au lewena. Au vaqaqara vanua voli, turaga ni lomani au mai, kerea meu dei eke. Melanesia, na isoqosoqo Totoka na domo ni veivakamarautaki mai vei iratou na Via ni Tabara Serenaders ena yakavi ni veiqaravi edaidai. San Francisco, sivi vei keda na 4 ena 20 na miniti ena Pacific Standard Time. Au kila ni da veisivi tiko na 5 na aua vata kei ira na wekada mai Viti. Au sa vakaraitaka tiko, sa kaukauwa sara tiko na cheer mai na HFC Bank Stadium. Ka sa kila tale tiko ga ena gauna oqo, liu tiko Marist vei ira na cauravou kei iratou na gone yalewa mai na ruku ni veidakua ena Adi Cakobau School. Au vakaraitaka tiko ni ratou a vakayacora tiko dua na nodratou watch party mai Stockton. Vakanuinui vinaka tu yani vei iratou na OGs taucoko ni Adi Cakobau School, vei Madam Vasiti Ritova kei ratou na nona mata ilawalawa, kei ratou na bulou ni Adi Cakobau School. Kila ni ratou marautaka tiko na nodratou watch party, ratou lagasere tale tiko ga vei iratou John Drodrolagi kei ratou na mata ilawalawa totoka na 1 ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Ni oti ga vica na itukutuku ni veivoli oqo, eda sa na qai ladeva ena noda porokaramu, oya na weekly program, eratou biuta vata tiko na Pacific Islander Task Force. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na Radio Bula Duavata ena yakavi ni Vakaraubuka edaidai. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-307-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Kevaka ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626-660-0196. E levu tu na veimataqali life insurance e Amerika, ka levu tale ga na kena iduidui. Ia na Lincoln Heritage Life Insurance e ganiti keda vakavinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo. Ke o gole mai vagade se o sa mai vakatikotiko tudei, o tauvimate tiko se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu, ka tiko tale ga na ilavo e maroroi. Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani duadua ga e dau sauma na claim ena loma ni 24 na aua ke sa mani yaco na leqa, ni sa oti e 2 na yabaki. Sikova na website ka toka qori se text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Lincoln Heritage Life Insurance. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. E tauvi noqu ta tiko na hepatitis B. E a sega tu ni vakila o koya e dua na ka. Me yacova ni qai lai taura na hepatitis B test ena macawa sa oti. Au sa mani lai cula na icula ni tatarovi ni hepatitis B. Ka ratou sa na taqomaki kina na neitou matavuvale mai na mate rerevaki oqo. E sa ka bibi kina mo ni lai dikevi ka taura na hepatitis B test. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843 se sikova na www.sfhepbfree.org ena kena itukutuku matailalai. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sivi keda na 4 ena 25 na miniti. Da vakavinavinaka vei iratou na Pacific Islander Task Force ena nodratou kauwaitaki keda tu na gone ni Pasifika, sega wale ga ni gone ni Samoa, gone ni Toga, gone ni Viti, iratou mai Tuvalu, iratou taucoko na gone na veimatanitu na Pasifika eratou qo e Merika. E biu vata tu kina na task force oqo, ka dau levu sara na porokaramu eratou dau vakayacora voli, da kila vinaka na vica na macawa sa oti a gole tu yani kina na nodatou iliuliu ni Radio Bula Duavata, o Unaisi Vunidakua. A gole yani mai i Santa Rosa. Oya ena vuku ni so na porokaramu e dau biu cake tu, ka ratou dau lai vakaitavitaki iratou tu kina na Pacific Islander Task Force, e vica tale tu na regional organizations, ena kena dau sagai ga me dau vunautaki tu, oya na veika taucoko sara ratou dau vakayacora toka vei keda. Ia, au talanoataka tale ga vakalailai na COVID, na testing sites, e. Vei kedatou e Merika, au kila ni levu vei keda eda sa kila vinaka sara tu na veivanua eda rawa ni gole ga yani kina, walk in ga yani, lai vakayacori tu kina na veitalanoa taucoko vaka oya. Ia, na yakavi nikua au na talanoataka mada ga vakalekaleka vei keda oya, e sa qai vakau tale tu ga mai qo, oya na San Francisco Pacific Islander Wellness Festival 2023. E dua na festival qo e vakatabakidua sara ga vei keda na gone ni Pasifika, oya na Pacific Islander Wellness Festival 2023. E vakayacori tiko dua na vakadidike ka laurai tiko ni levu na mate sureti eda sa, e tauvi keda tiko vakalevu na gone ni Pasifika, eda tu qo e California. Qo e dua na research eratou vakayacora sara tiko ga ratou na Pacific Islander Task Force, ka ratou oka tiko mai kina e levu na veitabana ni bula ena Bay Area, ka ratou vakaraitaka tiko mai eso na stats lelevu ka tukuni ni levu na mate sureti. Niu cavuta na mate sureti, au vakabauta ni sa kila vinaka taucoko tiko. Ia, de rairai yaga meda na rawa ni na gole ena vuku ni veitalanoa oqo, oya ena siga sara ga ni mataka. Siga ni mataka, veiwekani lomani, kevaka o tiko e San Francisco City kei na Bay Area in general, e. Se rawa ni o gole mai na koroturaga mai Sacramento, ena vakayacori tiko oqo. Nodatou sota sara ga na gone ni Pasifika ena Bay Area, ka vakatokai tiko San Francisco Pacific Islander Wellness Festival 2023. Qo ena vakayacori tiko ena siga ni mataka ena Treasure Island. Raica mada ga na set up tu ya, ni o tu mai Treasure Island, qai o rai lesu tale tu mai vaya qo ena city levu San Francisco. Au vakabauta levu vei keda da sa kila vinaka tu na vanua tiko kina Treasure Island, e. Kevaka o na biubiu yani San Francisco City, mo gole yani mo muria ga ena Bay Bridge, e sa na imawi dua na exit ya, sa kauti iko vakadua sara ga yani Treasure Island, ena Yerba Buena Island, ena siga ni mataka ena vakayacori tiko kina oqo. O ratou host-taka tiko na San Francisco USD Physical Education Department. O ratou na tabana sara ga na ratou dau vunautaka oya na kena noda dau yavalata tu na noda bula ena veigauna taucoko sara. Ka levu tale ga era na vosa tiko kina, vakataki Doctor Camacho, ka levu sara na partners, e. Kau vakaraitaka tiko na festival qo ra qai dau lako vata mai o ira na NGOs, ira na veitabana ni matanitu, na veibisinisi lelevu. Ka ra dau tokona oya na noda maroroya na noda bula. O keda na gone ni Pasifika ena vanua levu qo o California, e. So era na tiko kina me vakataka na Northeast Medical Services, qo rawa ni o, na ratou na Lupus Foundation e San Francisco, Academy of Arts University, qo ratou na partners ka ratou na tiko kina, One Vet, One Voice, na US Army tale ga, ratou na mataivalu, ratou na tiko tale ga kina, ratou na SALT Association, San Francisco State University, San Francisco USD, ko ratou hostaka tiko na veitalanoa oqo. Lightning Field Hockey, o ratou na mata ilawalawa ni hepatitis B, ko keda dau rogoca tiko, e? Na RAMS California, eda vakavinavinaka ni ratou na tiko tale ga kina na Pacific Island Task Force ena vuku ni sota oqo, ka levu sara na veika da rawa ni gole yani kina, da lai raica, lai dikevi kina na noda bula, rawa ni o testaki na veimataqali mate e tu kina na veimataqali booth ni mataka. Ni mataka e vaka sega ni dua na ka o vakayacora, o sa suka beka mai na cakacaka ena Bay Area, rawa ni na qai gole tu mada ga yani ena Treasure Island mai na 11 na kaloko ena sigalevu ki na 4 na kaloko ena yakavi, ena vuku ni San Francisco Pacific Islander Wellness Festival 2023, ka kena ikau tiko Oceania Connected in Wellness. Kau vakaraitaka tiko, levu tiko na mate sureti vei kedatou na gone ni Pasifika ena vanua levu oqo California, de rairai yaga. Datou na gole yani da lai sikova na vei booth taucoko sara ni tabana ni bula, da lai rogoca na veika taucoko sara ena siga ni mataka vei kedatou e San Francisco kei na Greater Bay Area, e Treasure Island, ena vuku ni nodatou sota ya na gone ni Pasifika. Sa vo toka vei keda e 29 na miniti me 5 na kaloko. Da vakavinavinaka tiko na Pacific Island Task Force ena vuku ni nodratou veitokoni tiko, da ra mai rogoca kina na itukutuku oya ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakabula tiko yani i Niusiladi, vinaka sara vakalevu, Ratu Karua, Te, na nomuni sema tale toka mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka vei kemudou taucoko sara na duavata tale tiko ga mai na Watersiders Crew ena yakavi nikua. Siga macala vakayacori kina na vakavala ena bogi karua se sega? Se ratou sa moce tale ga na taukei ni ba. Sova na nona motoka. E bau luaku na veitarausese'u me lai sigani. Ai tovo vakaturaga mai Qarani. Bau dua na beleti. Bau mai vagadaci rau rawata. Qai kunei ni nodra beleti na marama. Sasaga tu o Kele, e kauta nona motoka. Levu ni mateni, sa dredre sara ga. Qai qiri vale, ka kerei nona toga. Me kauti koya vata kei na motoka. Sikeli e tavuta tau vata kei ratou na kena vo. Biu tu na motoka ka ratou dro. Lewe rua rau sega ni dau gunu yaqona. Revurevu ga ni vala rau bau vakila toka. E ga ni neimami sere sa veicalati. E kalima nona sa duatani. Kena ikarua e kau kena nona ivola ni sere Rui Leca. Dredre ga me da vuka vakabeka. Baleti qo sa kua na tovolea. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Sema mai qai wasea yani. Sa maseni kau mo rosi boi tale. Ia loqu dau mosita tu. Rarama vo sa kida mai. Kena rairai a mai rawai. Ni ka dredre mai, u ni tete wai. Mai yaloqu no, u yau tale. Ka maseni ka mo rosi boi tale. Vakamareqeti me ivakadre. Mai yaloqu e mosita tu. Dusi kua ni yawaki au. Tatadra me daru vau. Tagi ni yaloqu noqu itau. Me kua ni rawai au. Ko vuravura sobu noqu itau. Mai yaloqu e mosita tu. Veiyabaki sivi tu ki vei au, au nanuma tu. Domo oqo sa lutu bi. Na mosi ki au tu. Ni veivosaki qo mo kua ni laivi au. Vakadei tu ni bula mamarau. Mosi sa vici au, sobu noqu itau. Ni ko sa dodomo tale, guilecavi au. Mai yaloqu e mosita tu. Dusi kua ni yawaki au. Tatadra me daru vau. Tagi ni yaloqu noqu itau. Me kua ni rawai au. Ko vuravura sobu noqu itau. Mai yaloqu e mosita tu. Dusi kua ni yawaki au. Tatadra me daru vau. Tagi ni yaloqu noqu itau. Me kua ni rawai au. Ko vuravura sobu noqu itau. Mai yaloqu e mosita tu. Dusi kua ni yawaki au. Tatadra me daru vau. Tagi ni yaloqu noqu itau. Me kua ni rawai au. Ko vuravura sobu noqu itau. Mai yaloqu e mosi. Siga. Totoka na domodratou na matailawalawa na Waikoula kei Tavua ya, vo vei keda e 4 na miniti me 5 na kaloko. Ena nodatou sa lai kakaburaki vakavuvale oya na Radio Bula Duavata, vaka sa vakaraitaka tiko, vakavakarau tale tu ga na Muaira ni noda vanua oya ena qito levu, vakayacori tiko ena Churchill Park mai Lautoka, na matatimi ni Fijian Drua kei na matatimi jabeni na Auckland Blues. Vakatalega kina o ira tiko na itaba, tekivu mera oso tiko yani na lewe ni vanua ena qito ena tekivu tiko ena 2 na kaloko, 2:05 PM, kick off time mai ena Churchill Park. Ia, na gauna oqo, ena vuku tiko ga ni kena vakamuri tiko na nodra qito o ira na gonevuli, wele, wele, ia, ena vuku ni Coca-Cola Games. Da raica mada sa bau dua na veisau ena metali. Okay. Na gauna oqo, sa vei iratou na gone yalewa, Adi Cakobau School sa walu tale na koula. Walu na koula, rua na siliva, va na varasa, karua na Suva Grammar School. Sa toso cake mai na Suva Grammar, lima na koula, tolu na siliva, kei na va na varasa. Naitasiri Secondary School, ratou sa katolu toka na gauna oqo na va na koula, rua na varasa. Jasper Williams High School, kava vei ira na goneyalewa, tolu na koula, tolu na siliva, sega na varasa. Kalima na, ratou na goneyalewa mai Ratu Sukuna, na tolu na koula, dua na varasa. Okay. Vei ira na cauravou, Marist Brothers High School, sa walu na koula ena gauna oqo, tolu na siliva, ono na varasa. Ratu Kadavulevu School, lima na koula, toso cake mai, ono na siliva, va na varasa. Suva Grammar School, sa va toka na nona koula, tolu na siliva, tolu na varasa. Natabua High School, rua na koula, rua na siliva, rua na varasa. Ikalima toka vei ira na cauravou, Xavier College mai Ba, rua na koula, vata kei, io, rua na koula ena gauna oqo. Ia, na relay koya sa na vakarau vakayacori oqo, e a na vanua sa na qai lai laurai kina na ituvatuva ni koula ni na cava na 4x4 ena yakavi vinaka nikua. Ia, na itukutuku ga vei keda ya, Adi Cakobau School se liu tiko ga vei ira na marama, ratou vakalukalu tale tu ga vakamalua ratou na Old Boys, ratou sa losi tu oqo na Marist Brothers High School ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you any, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626 660 0196. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 498 841 3385 ena kena itukutuku matailalai. Yavalata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kena dau mai na tabana ni bula eso. Nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o nei Turita na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tucker's ice cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chaser ni gunu yaqona, na twisties, na bongo kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dolovou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, E rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email, ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976, se 415-307-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dou rogoca ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoca ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626-660-0196. Vinaka saka vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au vakaraitaka tiko yani e dua mada na sere mo nanuma mada kina dua noqu tau. Sema tale tiko ga mai na rara levu. Sega macala e losi tiko se tiko mai na rara levu. Au raica tiko ga qo dua na post. Au vakabula mada ga yani vei na wekaqu o Tau Alex Elborn, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka. Vakatalega kina vei Meroni Adi mai na Doga Place, e yasayasa mai Kinoya. Vinaka saka vakalevu na veitokani tiko mai Oni ena yakavi ni veiqaravi nikua. Ka vakatalega kina vei iratou taucoko sara na matailawalawa ni Ju, ena Coca-Cola Amatil, Amatil Fiji, ratou osooso sara tiko vakalevu ena vuku ni, io, ni veiqaravi ena, oilei, na Coca-Cola Games, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au kila ni sa vovoleka tale tiko ga ni mai cava, ratou osooso sara tiko vakalevu ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakavinavinakataki tiko na nomudou sema tiko mai Ju, kei ratou taucoko na matailawalawa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa liu tiko na Marist Brothers High School. Alex Elborn kei ratou taucoko sara na crew ni Red Fire. Ei, taki sara tau. Marisi e macala, e Viti raraba, dabe toka e delana, kau ni kuila e yasana. Marisi au cibi, niu vuli tiko kina. Vulavula veisiga, na baraca e vulica. Vei keda kece sara, me kua na lokuyara. Red Fire me na waqa, meu toda kece sara. Marisi au cibi, niu vuli tiko kina. Vulavula veisiga, na baraca e vulica. Marisi au cibi, niu vuli tiko kina. Marisi au cibi, niu vuli tiko kina. Vulavula veisiga, na baraca e vulica. Noqu sere me Niu vuli tiko kina, vulavula veisiga, na baraca e vulica, Marisi au cini. Niu vuli tiko kina, vulavula veisiga, na baraca e vulica, Marisi au cini. Niu vuli tiko kina, vulavula veisiga, na baraca e vulica. Sa dreu tu na leba ni vuli ragone me da taso. Da dewa ki tai, yaca i Jisu na dacina, noda qaqa. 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 New Ignitions Production. Toso mai matasawa, toso mai matasawa, vakavodoka mai na lawa ki na waqa. Toso mai matasawa, toso mai matasawa, vodoka mai na lawa i na waqa. Tou mai lele i na toba, tou mai lele i na toba, Saravute na Jule valoloma. Tou mai lele i na toba, mai lele i na toba, Saravute na Jule vakaloloma. Na Jule ni hanahana, na Jule ni hanahana, doro na harahara, era riu, era rido, era rido, rido wa, era rido, rido mau, na Jule ni hanahana, aule, aule. Yavi mai Rahuravou, yavi mai Rahuravou, na Jule ga edai me kematou. Yavi mai Rahuravou, yavi mai Rahuravou, na Jule ga edai me kematou. Aule. Sa qai bala i na waqa, sa qai bala i na waqa, Udolu na Jule ni na tadola hanahana. Qai bala i na waqa, qai bala i na waqa, Raudolu na Jule ni hanahana. Na Jule ni hanahana, na Jule ni hanahana, ni qoro na harahara, era riu, era rido, era rido, rido wa, era rido, rido mau, na Jule ni hanahana, aule, aule. Na tadola me da cave, na tadola me da cave, na Jule Saraula ena nuku era lade, na tadola me da cave, na tadola me da cave, na Jule Saraula era lade. Au mai tu voli ko yau, au mai sarava na biau, sara yavi mai na rau, soli sara mai na qau. Au qai matalau, au sa qai matalau, Jule ni hanahana ga me qau, aule. Na Jule ni hanahana, na Jule ni hanahana, jiqoro na harahara, era riu, era rido, era rido, rido wa, era rido, rido mau, na Jule ni hanahana, aule, aule, aule. Jule ni hanahana, aule vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai. Radio Bula Duavata, sivi na 5 na 26 na miniti. Sa tekivu tale ga dua na qito qo vei keitou ena Bay Area qo. Rau sota kina ena ikaono ni nodrau sota. Oya na matatimi ni Sacramento Kings kei na matatimi ni Golden State Warriors ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kila na cava? Sa oti toka qo e 8 na miniti ena imatai ni kota ya. Walu tiko na matatimi ni Tui mai Sacramento, na Golden State Warriors e lima tiko ena gauna qo. Ia, levu sara vakamuria tiko, vakabula tiko mada ga ni veikai, Peni Sokini, qo, vaka me tabaka mai ni ra ia tiko dua na terea chop suey, vakatalega kina na kana ba seisei. Woo! Qai vola toka ga vaqo ko ira, Go Warriors, ia. E kai, tia tiko mai vaqaqa ia Sakari, au kila ni ra qaravi tavi tale tiko ga. Ena gauna qo se ra tiko beka nodra vale ena downtown San Francisco. Vakabula tu ena matavuvale na Sokini ena yakavi ni veiqaravi edaidai. So tale ga vaka me ra dabe tu ni vakayacori na qito ni drua, vakayacori na qito na veitau cici se na veitau kodri mai na rara levu na HFC Bank Stadium. Ena gauna qo sa voleka ni lai vakacavari tiko ena 4x4 relay ena yakavi nikua, vakatalega kina 200 meters, sa vakayacori oti. Ia, so era wadrawdra balavu tu ena gauna qo, ra vakarau lai vakayakavi tu beka kei ira na nona mata ilawalawa. Vaka me ra sega ni kauwaitaka tu na ka e yaco tu ena vuravura na gauna qo, au sa vakabula tiko yani vei ira ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au na vakabula na veitaciqu, Semi Ledua Ceguadrau, vakanuinui vinaka tiko ena vuku ni veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina vei iratou na mata ilawalawa nei Junior kei Pau Karavaki. Bula vinaka, bula vinaka Pau. Vinaka na sema tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Ka vakanuinui vinaka tale ga vei marama tau, dua na noqu marama tau qo. marama ni Namuka, mai Macuata, vakavinavinakataka tiko na nona dau sema tu mai na veiyakavi taucoko sara, ka sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, Bulou Selai mai Namuka, e. Levu era iro butako tiko ena gauna oqo. Qo sa kiu sa buli cokocoko. Iro butako ena laga ni soqo. Au raici ko bula, a ni ko moce lutu koko. Rau mani kamokamoko kei na nomu ilokoloko. Ko qai ovicaki iko ena nomu itutu visolo. Tubu mai ko nomu bia me vaka na vu ni viavia. Ena veituku ni vono ena vula i liliwa. Ena mua ni vadrasola ena dela na sigasiga. Ko vula cabe ni yakavi e loma ni takali, loma ni vasaliwa. Daru dau sota e sala, daru veiraici mata. Ko mai votoki au voli me vaka i sala na pinigaga. Au butu se vata kina na noqu gaunisala. Me vaka i sala na ose masi e se qai lesu mai na siviara. Moce tadra tu o vuna, au mai duri tu e tuba. Au nanuma ga ni vula ena bota lei ni gusuna. Au qai diva meu reguca na baluna ruarua. Tiri drodro vasobu mai na waiwai ni drau ni uluna. Ena bogi lai marama au wareki dina sara. Ni ko sure vaka mai meu taura na nomu mama. Ko qai tukuna ka yalataka me ivesu ni duavata. Au qai vuki mai ka yadra, au qai kila i sala ni noqu tadra. Au qai vuki mai ka yadra, au qai kila i sala ni noqu tadra. Na mataniciva au a vakawaletaka, au biuta e matadra na vuaka. Veivutuni niu qai yadra cecekala, sa sega tale niu kune rawa. Isa lai gauna mo ni lesu tale mai, meu mai vuli tale vakalailai. Na domo memela e laki rorogo mai, sa moce na wekaqu yalowai. Au a vuli tiko ena kena gauna dina, au a vakawelewele voli kina. Vuki tabataba meu sa sivia, rai vuki sa toboka na buina. Isa lai gauna mo ni lesu tale mai, meu mai vuli tale vakalailai. Na domo memela e laki rorogo mai, sa moce na wekaqu yalowai. Isa lai gauna mo ni lesu tale mai, meu mai vuli tale vakalailai. Domo e memela e laki rorogo mai, sa moce na wekaqu yalowai. Au sa na mai oca tu na colataga me vaka na ose ni sitiara. Au nanuma lesu na noqu mataniciva, sa rauti au na noqu viavia. Isa lai gauna mo ni lesu tale mai, meu mai vuli tale vakalailai. Na domo memela e laki rorogo mai, sa moce na wekaqu yalowai. Na domo memela e laki rorogo mai, sa moce na wekaqu yalowai. Na domo memela e laki rorogo mai, sa moce na wekaqu yalowai. Io, sa dina sara na domo memela laki rorogo tu vakamalua, laki rorogo lesu tu mai. Sa moce na wekaqu yalowai. Na italanoa ni mataniciva au a vakawaletaka, au qai biuta tu e matadra na vore. Ia, sa kiu se buli cokocoko iratou na nona mata ilawalawa, vo e 20 na miniti me 6 na kaloko, 6 na kaloko na noda porokaramu, ia na noda vakailavo ena siga Vakaraubuka, eda na veitalanoataka ga so na saving tips lalai, oya mai na 6, na cava tiko ga, na lekaleka sara tiko vei keda ena noda porokaramu ya, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vo e 3 na miniti me oti na imatai ni kota, na nodrau sota tiko qo na matatimi ni Warriors kei na matatimi ni Kings. Sa qai dua na qito bula, 17 na Kings, 16 toka na Warriors. Ena gauna sara ga tou veitalanoa toka kina qo. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena Radio Bula Duavata e San Francisco, o yau Peceli Nanoba, nomuni dauniveiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. E dua na mate e kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti ni kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoca ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rogoca ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Sega beka ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team, mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626-660-0196. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei, ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Ia calata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kena dau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Vinaka sara vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Wele, wele, ia. Sa kaukauwa tiko na ivaluvosa ena gauna oqo ena vuku ni noda vakamuria tiko na nodra qito na gonevuli ena qito levu ni Coca-Cola Games mai na rara levu mai Laucala. Da raica mada sa shift tiko vakalailai na tuvatuva ni metali ena gauna oqo. Okay, sa vakatoka oqo. Adi Cakobau School, sa dua tale na koula e plus taki yani vei na walu ya. Sa ciwa toka ena gauna oqo. Lima na siliva, va na varasa. Marist Brothers High School, vei iratou na cauravou, ciwa tale ga na koula, toso cake tale na dua, tolu na siliva, ono na varasa. Suva Grammar, vei iratou na gone yalewa, karua tiko, lima na koula, tolu na siliva, vitu na varasa. Ka karua tiko vei iratou na cauravou, o ratou na Ratu Kadavulevu School, lima na koula, ono na siliva, va na varasa. MGM sa katolu vei iratou na gone yalewa, va na koula, ia, vitu na siliva, tolu na varasa. O ratou na cauravou Suva Grammar School, katolu ena lima na koula, va na siliva, tolu na varasa. Ena gauna oqo rau sa yaciwa o Sawani kei ratou na cauravou mai Kaunikula ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena nodatou sala ni kaburaki vinaka na Radio Bula Duavata e San Francisco. Vakanuinui vinaka vei ratou na matailawalawa, ratou a duavata tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai vei Brother Simeli mai Santa Rosa. Vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina vei Cevuga Wong, vakanuinui vinaka tu vei ira na gone taucoko era vakaitavi tiko ena Coca-Cola Games ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina vei Bel Adi, na itani bula. Vinaka sara vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kinsey Cokanasiga Waqanisau, vinaka vakalevu kemuni. Naqura Vika, Juleni Hanahana for you. Vinaka. Naini Koroi Qacia Dau, vakanuinui vinaka, nuitaki ni totoka tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakavinavinakataki tiko na veisemati tale tiko ga ena veivanua duidui eso eda duavata tiko mai kina. Mai na rara levu mai Laucala, au kauti keda mada ga vakababa i Australia, e. Na ilavo ni Aussie. Koya e lavo mosi. Mosi, mosi. Dau bula mai Australia. Mareca Lalagavesi kei ratou nomu crew, dau bula vinaka. Ena senikau, kedra dui totoka rui mosi vei au. Seni makosoi, na seni kakala, seni lagakali kei na uci e rui boia. Vuku ni veidakua. Vuku ni veidakua. Wavolita tu na wai, Manu River, na domodra, na gone yalewa, ni ra kaila, vaka mai Waimanukui. Ena veimataka ni dau kudukudu, a seni watalili se rau ni vuravura. A gone yalewa mera vakusakusa, qaravi ni itavi mera kuakua sara ni druka. Ko dau vakairogorogo, buturara ni vuli vata kei na diko. Ko veisusumi ena itovo kilikili, isa lesa wani sa dau kemu idivi. Ruku ni veidakua. Ruku ni veidakua. Wavolita tu na wai, Manu River, na domodra, na gone yalewa, ni ra kaila, vaka mai Wai na mate sa voleka. Dredre vei au na bula oqo, luvedaru mo maroroya. Noqu masu mo kalougata, isa Merei na watiqu. Sereki iko ena galala, sota ena bula marau. Sa yawa vei au na bula, isa na mate sa voleka. Dredre vei au na bula oqo, luvedaru mo maroroya. Dredre vei au na bula oqo, luvedaru mo maroroya. Daru veikilai, mo rogoca, rogoci au Au sega beka ni kilai au. Ko vakatoka yaca ga vei au. Ko tu na liga ga, ko rogoca ka vola. Scam Boys, Scam Boys mo kila. Caucau ni dela na kulakula, e tiguvi kemuni. Kabuyawa ki na korosi. Scam Boys, Scam Boys mo kila. Caucau ni dela na kulakula, e tiguvi kemuni. Kabuyawa ki na korosi. Caucau ni dela na kulakula, e tiguvi kemuni. Kabuyawa ki na korosi. Caucau ni dela na kulakula, e tiguvi kemuni. Kabuyawa ki na korosi. Totoka na domo ni veivakamarautaki vei keda mai vei iratou na matailalai totoka na Caucau ni Delai na Kulakula, italanoa ni Slam Boys oya, sivi vei keda na 6 ena 15 na miniti. Ia, da raica tale mada na ituvatuva ni metali ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Katakata sara tu ga na veitaukodri mai Laucala. Sa qai vakacuru oti tale ga e dua na veitaucici qo. Oya ena Sub Junior Girls 4x1. Au dua na ka na noqu marau ni ratou qaqa, ratou rawata na koula ratou na gonevuli mai na MGM. E cici tiko dua na vugoqu. Au vakanuinui vinaka tu yani vei Lavinia Vodo, Nia, vinaka vakalevu sara na cici ena relay. Dou qaqa kina, dou mai rawata na koula vei MGM, dua na quartet vinaka. Kila ni dou na build tale mai ena yabaki mai qo. A cavuta dua na noqu bro. Kua ga ni ratou baci poach taki iratou wavoki tiko era na veikoronivuli lelevu tale eso, e. Vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka vei kemudou na quartet ni MGM, na kena rawati oya na Sub Junior Girls 4x100 meters relay gold, e. Ia na ituvatuva ni koula, liu toka o Adi Cakobau ena ciwa na koula, ono na siliva, lima na varasa. Mahatma Gandhi Memorial School, ono na koula, vitu na siliva, ka vakatalega kina tolu na varasa, ka tolu na Suva Grammar School, lima na koula, va na siliva, vitu na varasa. Ia na Marist Brothers High School, 10 na koula, tolu na siliva, ono na varasa. Ratu Kadavulevu e ono na koula, ni vosota, lima na koula, ono na siliva, lima na varasa. Suva Grammar School, lima na koula, lima na siliva, tolu na varasa. Ia, na ituvatuva ni metali ena gauna qo ni da sa approach taka tiko yani qo. Oya na relays, koya na qai laurai kina na shift vakalevu sara tiko ni metali ena gauna qo, e. Ia, sa vakanuinui vinaka tu ena vuku ni veitokani vei Nia kei ratou taucoko sara na quartet mai MGM. Gone lewa qo Nia Vodo, gone lewa ni Vailele. Vakanuinui vinaka tu yani vei ratou na matavuvale na Vodo, vei Mere Walesi, vakatalega kina vei Ratu Tavale. Vinaka vakalevu sara na veiqaravi tiko kei na veisusu vinaka vei Nia. vakananumi kei vatulele tu edai. Viti, noqu vanua lomani. Virikoto ena wasa Pasifika. Vanua domoni, dau noqu isakisaki. Viti, na noqu parataisi. Waitui kei na kena cakaubula, ki vanua na vuata era vua, na noqu Viti. Sa noqu parataisi. Baravi totoka, veinuku vulavula. Nodra igadigadi ena veiveisiga na dau saravanua. Rogo Viti na yacamu, veiyasai vuravura. Noqu parataisi era dau diva tu, mera bau mai butuka. Rara ni qito kei na buca ni valu. Viti, rogo kina na yacamu. Veisaututaki kei na bula veilomani. Sa idivi ni noqu parataisi. Waitui kei na kena cakaubula, ki vanua na vuata era vua, na noqu Viti. Sa noqu parataisi. Baravi totoka, veinuku vulavula. Nodra igadigadi ena veiveisiga na dau saravanua. Rogo Viti na yacamu, veiyasai vuravura. Noqu parataisi era dau diva tu, mera bau mai butuka. Noqu parataisi era dau diva tu, mera bau mai butuka. Masese, masese, masese. Masa e, sa e, masese. Tavako, tavako, tavako. Tava a ka o tavako. Yaqona, yaqona, yaqona. Yaqona. Yaqona, yaqona, yaqona. Yaqona, yaqona. Tavako, tavako, tavako. Tavaka, o tavako. Masese, masese, masese. Masa, e, sa, e, masese. Au sa rarawa, rarawa ko i au. Rarawa ko i au. Rarawa ko i au, au sa qai rarawa, rarawa, rarawa vakalevu ko i au. Niu mate ni karatu. Au sa rarawa, rarawa ko i au. Rarawa ko i au. Rarawa ko i au, au sa rarawa, rarawa, rarawa ko i au. Niu mate ni karatu. Au sa rarawa, rarawa ko i au. Rarawa ko i au. Rarawa ko i au, au sa rarawa, rarawa, rarawa ko i au. Niu mate ni karatu. Vinaka sara vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa veimama donu vei keda na 6 na kaloko. Tou sa na mai cava tale ga kina na nodatou veiqaravi ena yakavi ni veiqaravi edaidai. E dua na ka na noqu marautaka na nodatou veitokani mai na tolu me yacova tiko mai na tikina ni aua vinaka oqo. Au na vakamau tiko mada yani vei iratou na veiwekani eratou sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Eratou na gangs taucoko oqo. Vei Saula Radidi mai Niusiladi beka oqo, vakanuinui vinaka mai Hamilton mai Niusiladi, vinaka na sema tiko mai Letaleta Daveta kei iratou taucoko na nomuni itokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kei kemuni taucoko sara na veiwekani o ni sema tiko mai ena nodatou vatavata mai na Moniti me yacova tiko mai na siga Vakaraubuka edaidai. Moniti, qai namaka tale tiko mai na nodatou porokaramu Tusiti Vukelulu. Ia, sa na mai cegu eke na yakavi ni veiqaravi edaidai. Marautaki vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au Peceli Nanobo, nomuni dauniveiqaravi. Me yacova na gauna daru na qai veirogoci domo tale kina. Ni vakacegu vinaka. Ni sa tei moce saka toka mada na lewe ni matavuvale vinaka. Na Radio Bula Duavata. Ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Moce mada.